Gracias, presidente. Señor Arévalo, yo lo primero que le pido es respeto. Respeto por los derechos fundamentales a la intimidad, al secreto de las comunicaciones del presidente del Gobierno. Ustedes que se llenan la boca de la Constitución y luego son incapaces de respetar los derechos fundamentales del presidente del Gobierno. Mire, hay dos formas de estar en política. Una, la de quien respeta a los ciudadanos, quien les escucha y trabaja cada día para resolver sus problemas. Y dos, la de quien está constantemente rebuscando en la basura, enmerdando la vida pública, intentando enfrentar, intentando generar odio y confrontación para evitar precisamente que haya una convivencia pacífica, que es lo que tenemos que buscar los representantes de la ciudadanía, la convivencia pacífica y el respeto a los derechos. El Gobierno está en la primera de las versiones que he dado, en ayudar, en establecer las medidas necesarias para ayudar a los ciudadanos. Ya sabemos dónde está el PP y usted, en el ruido. Mucho ruido y muy pocas nueces, señoría.